ujyana mudamu wawe kabisa muvyumva kumwe ari officiel yeah. Ko abantu benshi bateye induru ati arakuze kurusha wewe uri muto kuri we zoba ukuri nukuwe kizogera ari Etats-Unis ari muri Amerika neza amajahe Chicago nkomezi z'urukundo zitandukanye na zina nkomezi zivuga zikuri tujambo mu kanwa kandi ikindi naco mu bariko baravuga bose mwe sinavuga ati ndamuheje nta numwe azoca ngabira mushikiwe ukunda kuza muri ville ukabura aho uteramira uba wagendanye abana ukabura aho basiga inyishu sahanda atari muri Fanzone. Muri Fanzone twabateguriye ikibanza kiri VVIP zanye no mumenyereye kubona zikinwa mu bihugu vya Buraya biciye ku buhinga bwa none nk'amaje video n'ahandi muzisanga atari muri Fanzone. Muzuhasanga za jeux za PlayStation zigezweho, za modoka za réalité virtuelle arizo VR ushobora kwitemberera mu bindi bihugu cyangwa ukaja mu macourse internationale wibereye mu Burundi. Muzodusanga kuri Boulevard de l'Uprona en face ya Budget cyangwa mutwakure kuri 71 371 405. Bavuze ba Isaac TV ndabahaye ikaze. Turi kumwe na Ivan. Ure muramuzi. Ivan ni umwe mu ba presenter bagezweho kandi novuga ati bafise byinshi bariko barakora. Bafise ibyo byinshi bakoze kuri no channel ya Isaac TV. Ndafise ibyo ngira ndamubaze nari ngombe kumudedaguza niko muramboro no munsi je simboneka ariko ntaco. Iva rero ahantu tumusanze muhira mu rugo aha naba vraiment ni mwaki mujisho fresher rero ni murazibona rega tumuhere hasi kuduga abeze neza urufunguzo ngaro rujya gumuduga fresh ni fresh. Iva oui ni bon amakuru y'imyaka safi ya Isaac tumaze gihe kingana bidatabonana hafi myaka 3 wewe umaze gukoresha ibyani bwa Iva kimwe igano kimwe wako diriko uri kuransedera kwera usengera kuri Isaac TV ariko aransezera okay igano ushacha arabaye umugisha tanso nyuma yaje naronse abantu bashikikira Isaac wow ego bro kabisa neza ariko neza cyane uri mwe mu ba jeune bavuga ati bakoze itariki ariko kandi avec respect kuko burya nasanze burya kwiyubaha wiyubashe unitonze ibintu byose bigenda neza cyane ndaza kugira byinshi ndakubagije ariko ava yuko narabikubaza ndashaka kwanza umbwire imyaka igihe cyose tumaze tutabonana kumenga warahindutse cyane Iva uri mu wiki menga warahindutse just kuvuga guhinduka guhera imibereho nje nusa aba fresher usigaye ufise turaje ifoto za Isaac TV za kera hari ukiri finjire ubu ndabona fresher ni umuduga waragize shaka tubiri banga gato y'iterambere Iva. Okay, so je nibaza yuko ibintu byose ni Imana nandi ndabivuga kuva nkiri muri Isaac TV kwamye nibaza yuko iyo ugize respect iyo respect yawe iraheze ikagufasha ukashika ku bindi bintu kanaka kubera ko bisuye nimba uno musi Isaac bamuharura mu bamenyesha makuru ba mbere bisonera canke ba mbere batakogotana n'abandi bandi y'amahera yagize ukuntu donc nuko uragwanira icyo ushaka kubaco naragerageje kugwanira icyo nshaka kubaco Imana iramfasha abantu baramfasha abafana bacu baradufasha ubuzima buragora burahindukira burakaruka turaba mwibarabara turatukwa turatakaza ibyizere ku bantu natwe turatakaza ibindi by'ubuzima ariko Imana irabihindukira tu iranshira muri way nziza nategerezwa kubamo ndetse neza. Okay. Ibanga ry'iterambere ryawe ryaje riva ibanga ry'iterambere ryanje kuko kabisa umuntu avuze yuko wateye imbere wateye intambwe z'ubuzima niyo babesha ariko iryo terambere ryaje riva ryaturutse iterambere rya mbere Isaac ryavuye muri Isaac TV. Wow, hari abantu benshi batabizi mu bisanzwe hariho ibintu bidushikira bikadushikira biteba ariko wajya kwicara hamwe ukiyumvira success yabyo ukaca usanga ni muri wa mwongo utari ugiye ko navamo niki niba muri Isaac TV ndibuka yuko hari abanyamakuru bamwe narinze kuvuga bambwira ati kugira ngo meje yawe itere imbere tuka Isaac ko tugwe ibiganiro tuke Isaac ubwiye ko Isaac kuno ariko ndagira ati no
ari ibintu je nashobora gukora. Ba Starboy hariya aje ninga birangora kureka kuvuga amazina kaki ngo dukore ikiganiro nyirukije namwe ati mukuru wanjye uburyo wavuye muri Isaac TV sibwo buryo jewe ntegereza kuva muri Isaac TV kandi uburyo wewe witwaramo sibwo jewe nkiyo kwitwaramo nimba ufise dread je simaga ngo cengira dread sivyo iyo ni mu bantu benshi bagiye barasaba yuko no tuka Isaac TV kugira ngo Sabaut Media ishobore kuronka visibility iteye ubwoba. Oh la la. Bari no mu bantu ba mbere babonye Sabaut Media ndayihagaritse gato nyankafatana n'ikindi kinyamakuru. Bari no mu bantu ba mbere bantunze urutoki raba wa muhungu. Ariko nivyanciye intege imifunda yaragira agenda right now turabana. Yeah. Neza cyane. Urumva ko igice kinini cy'ivyakugize byaranzwe no kwiyubaha no kubikibanga ry'akazi kawe eka no kubandanya n'imigambi yawe. Uno munsi rero umuntu ariko arakuraba arabona ko wateye imbere nkuko twabivuze, ariko iterambere ryawe ririmo ibintu byinshi abantu bakeneye kumenya. Urumva nk'izo challenge agiye uracamwo bwo waruguruye na media yawe icyumviro cyo kugura TV yawe cyace giva ubundi buka uvuye muri Isaac TV ngo cyutagura kujya muri waka lights. No je nibaza yuko aramina TV cyuca iterambere ryanje aha ni ahantu byaciye iva yarasanzwe ari umuntu akora ndibuka yuko muri Isaac TV mu mafaranga make nya nahembwa nari nsanzwe mfise n'izindi mpuzu ndandaza mu Ruvumera. Kandi wasanga ni ipantaro zine ari gihe wasanga nko kukazi ntonze nka saa 5 ariko asanga size nagiye mu Ruvumera nkarangura ipantaro zitanu azikubita ngaha nkaca nguma ntembereza ko byarangora cyane kuva mu Kinyankonge kumutakura gushika ukazi hajya. Yego akenshi nagunda gutonda saa 5 saa 6 ariko mvuye hariya mu Ruvumera kudandaza. Rero birankomera cyane ubuzima buraza buke na cyane ko nansi ndoto zo kumva yuko no rekipera bato ibi wanje nkabarera kuko je suis le fils aîné de ma famille. Nategerezwa kumva yuko no fata responsabilité sabato ibi wanje kugira ngo bashobore kwiga babeho batabaye mu miryango batabaye hariya babaye iwanje ari je ndabari imbere. Voilà cyarakunze. Okay. Waradandaza impuzu ukora kuri TV en ligne. Apani uduhudu. Birabandanya uravansa impuzu canke business impuzu byarakunze birabandanya. Ariko inyuma yo kubandanya bivanye n'imibereho yano mamedia nyene ndaheba ndihebera TV online. Cyangwa ibintu by'amafilme ndagira gute nena ko gereja TV online rero kutanguza TV yawe baje gute. TV yanje inspiration yavuye muri Isaac TV. Baje yuko Isaac TV niyo media ya mbere yashoboye kuntora ikanyubaka atamuntu numwe arakumvira nta muntu yari bwanyumvire atwa n'akamedia nakora ko ngira turonsa amaviews menshi twaronka views 60. Ndio kiganiro wakoresheje madame uriko uramuhatagura ibibazo cyari ikiganiro cyo cyane mu rugo vrema kandi azi baragikumva. So ntibakaranga uracakira byo bintu by'akaranga ndabikora. None abantu batabizi Ivan n'umunyakaranga akomeye cyane urivuga amazina cyane gose ugata tamba ndabyina ndagira gute ariko by'ingoma ntavyo bavugiye by'ingoma umwanya ni muto uravugije ingoma narazivugije ariko tujishije gato uduvugize yabazira icomi natonjana kikanshikana mwene yuko damon erega sinzoyibaga je nzoyibangurira nzoyijyana mu bigero bya Gahondo bigera umwaka bikajunga umuyonga. Muntu uratera ico yitegereje n'udutera umwongere w'inkaragoro ugira ngo nagashitse kahiriye mu muyonga. Je nazobona umwe tuzojana inabona babiri tuzojana inaburi ico tuzojana nzojana n'umunyamakuru wa Isaac TV tuje kwirabira Burundi. Wow. Agaraka mu tuntu iyo kuri gutabanije uwo mwuga kuri gutabanije uwo. En fait ariho ibintu bimwe dukora sero nibihe kubera ko akaranga ko Burundi ni kimwe mu bintu abantu badakunda gushigikira cyane gose bivanye no kuri bizungu biriko biraza. Nagiye gusanga rero abanyempano benshi bo mu Burundi ntibakora ikintu kubera ko
bashaka ko gitera imbere ico kintu bakora ikintu kugira ngo bo nyene ubwabo batera imbere mbonye rero nshobora gutakaza nk'umunsi wose muri ico kintu nkaca ndara ubusa kumva sisubira kugikora. Okay. Sawa. Tuzuriwe muri ivyo turagera mu buzima rero tugaruka kaza gato mu buzima bwa Yvan. Abantu batakuzi. Shaka ubigire Yvan ninde yavukiye he? Yavutse mu mwaka wa ryari? Atubiye ko umwana wa mbere? Mu bana muvukana ariko muri abana bangahe iwanyu? Papa na mama baracyariho. Ubu sanzwe ukora iki urekanye n'ubuzima bwa TV online urimo? TV yitwa Sabaut Media. Okay. Sabaut Media bisigurira Imana nye n'inganje. Imana nye n'inganje. Abantu bakunda kwiyumvira yuko ari televiziyo ya Joshua ya Prophet Joshua kwa byitira ishengero rye. So si media y'Imana no mu bintu dupostinga ko nta by'Imana biriko. Ariko ni kamwe mu majambo kamwe mu mazina yanyoheye. Cyane ubumenga sero n'igihe nari ndimo. Je niyumvire creative wanje Isaac MC80. Ufise 80. Shimire cyane Sabasi kuko ari mu bantu bamfashe umugongo cyane gose. Sabasi. Wow. Yarantoye Sabasi n'umwana mwiza. N'umukozi w'Imana ahubwo. Je ino media nibaza yuko umunsi izobishitsaho nkeneye. Sabasi nzomuhamagara imbere y'abantu ndamukorera akantu. Ari mbago ama content menshi bwa. Apana ama content. Niyo muntu wa mbere niganiye ikibazo mfise. Ambwa ati je navuye muri Isaac TV. Yego sha. Nta kazi fise. Kandi nkeneye kubaho. Kandi mfise ibibazo byinshi. Mufashije iki? Ati wewe icifuzo ciwawe n'icyaye. Kera ari nkeneye ko umugabo wanje togarukira ngaha. Shaka media nanje. Ndibuka yuko yaciyantora anjana ahantu haraho mu biti ngo tugiye gusenga kwera ibyo gusenga ntibyari kirenga muri jewe. Ariko umunsi nyene acarangira ati Imana igiye kuguhuza n'umuntu. Azoza guha cyangombwa byose. Abo? Umunsi nza muri Isaac TV gusezera. Ndibuka yuko wambaje tufise iki? Yego. Tagusupporting gute. Ati mukuru wanje jewe byose birahari. Uzonsupportinga mu bindi bizokurikira kumbure nzoza ati ko Isaac TV n'umuryango. Rero inyuma yo kubingira ivyo naronse umuntu ankubita mid center eho. Igimwe cyo cyamayo. Yego vraiment. Wow. Donc umuntu 500,000 Emilio kwa Imana muri babafana bo muri Isaac TV nyuma yo gukora ikiganiro cyogera neza. Wow. Mani cyacinzira antwundi ifashe. Okay. Sabasi rero urumva ari mu bagitumye ugira moral. Voilà. Okay. Vya TV en ligne ngije uravyuguruye. Yaroroshe nkuko ari kuri vyibaza. Bon, TV online ntiyoroshe kandi ntinoroshe mu bisanzwe. Kuko TV online ashaka kukwije ibikoresho byose kugira ngo ukore uronke n'umuntu aje imbere iyo kamera yawe nibibaza. Ivyo dukora ikiganiro ufise ababone bangaye 10 ntaragira abanza uyubake. Ivyo byarabishikiye cyane. Byarashikiye byari ibintu bigoye ariko nyuma y'ivyo nari umuntu supportinze gatonya nkoze ikiganiro cyo ndarankwibira ababone 1000. Wow. By the way guys, tugaragara tumusupporting Yvan please. Tumusupporting Yvan. Sabaut kusije zina ryo kujya. Sabaut. Turashamo link. Okay. Mugira musupporting Yvan shana umwana w'igihugu umwana nawe urabona ko yipambaniye cyane kandi Imana ishimwe ariko arironka kandi yarirose urugero rwo yahageze. Twagira rero tuje muri background yawe gato. Yvan ninde? Yvan amazina yose yari inde hajya? Yvan ni Iradukunda Yvan. Ariko benshi bamenye kuri Yvan Junior Kaganwa. Wavutse mu 1000? Navutse mu 1995. Na gatanu? Yes. Na gatanu? Ah bon? Okay. Navukiye mu ntara ya Bubanza, benshi ndazi ntavyo bazi, ariko nzakurira i Bujumbura. Okay. Ntango yanje y'amashure yari yo ngaha nyine akumutakura. Okay. Ashure yisumbuye ndiga kuri Sainte Famille Imana iramfasha. Okay. Cyandonguruza igihugu gatonya niho nahereje. Tuje kwigira cyangirirwa muri Kongo. Cyane kuri Isaac TV. Okay. Cyandagirirwa amahirwe yo kwiga kaminuza ariko mwaka wa nyuma sinawize kumbore bivanye n'ubuzima. Mwaka wa nyuma naje kumarira aho mviriye muri Isaac TV. Ivara cyari umusore ariko aritegurira vuba kubaka. Hamanda umunyamakuru muri rusange. Okay, mwana kangahe umwana wa mbere mu bana? Batanu. Bose uri ubatunze. Yego. Wow. Ariko ndakubaza kujanye na
ko ndi umwana wa mbere yego ndi umwana wa mbere papa mama baracahari mama yaritavye Imana oh pole papa araho okay sawa gare tugerere muri bimwe mu bintu byavugishije abantu benshi navuze ati iterambere ryawe gutunga kwawe ihindagurika ry'ubuzima bwawe birimo ibintu byinshi bamwe bavyitiranya nuko bashobora kuba yateye imbere kuvaho yivanze mu rukundo n'umukobwa araho baheruka kwambikana bari barabwira ikintu yiva uyu mwaka wa 2024 ni predote zibiri zavugishije abantu ngaha kuri social media yande yiwawe ibyo ni predote mbe ibyo ni predote yiwawe hamwe ni Aline ibyo wa mutima Alice ibyo wa mutima urafashe amafoto urafashe umusheri wawe ngiyo ngaho uramukubise ngaho ati bebe ntugire ikibazo ndari kwambika nta kibazo nawe bari foto nyene moto ukiri bigende nari isoko nyene shaka rero kwa Iva Iva ujana mudamu wawe kabisa muvyumva kumwe ari officiel ko abantu benshi bateye induru ati arakuze kurusha wewe uri muto kuri we zoba ukuri nukuwe je nibaza yuko ukuri kwiwanje nza kukwisha muri buno buryo muze kumbabarira ubusanzwe abantu bakwiye kwicara bakiga isi tugezemo uno munsi ni isi idusaba kugira amahitamo meza kuko chaque fois iyo umuntu agize amahitamo mabi inyuma y'amezi 5 abatangiye kuregreta ubuzima bwiwe bwose kandi niba ashaka kubaho neza muri nosi uzurongora umugore mwiza w'umutima wiwawe ahwanye n'umutima wiwawe ahwanye n'imibereho yiwawe niwifuza kubaho wicuza ubuzima bwawe bwose kuri nosi uzurongora umugore warangiwe n'abantu wakundishijwe n'abantu wazanye kugira ngo agasura kiwe canke ubwitoni cyangwa ubutwari bwiwe buze kuryohera abandi bantu bo ku ruhande batandukanye nawe wawe rero ubucuti jewe ndimo na madame wiwanje canke uko abantu baba babivuga nibaza ko bokwicara bakiga kino kintu mu bisanzwe Imana irafise ubushobozi nkuko na Satani afise ubushobozi sivyo ariko ubwo bushobozi bw'abo bantu babiri ntibungana bureka kunyana gute bivanye n'ibiri muri wewe urashobora kubona yuko Satani ari afise ubushobozi bwinshi gusumba ubw'Imana ariko bivanye nanje n'ikindi muri jewe urashobora kubona yuko Imana ifise ubushobozi bunini bivanye n'ikiba kiri muri jewe gusumba Satani rero batandukanye urukundo n'amafaranga ni ibintu byose bifise inkomezi ariko izo nkomezi zitangana bivanye n'icumwe wese afise cyangwa abitse umutima wiwe baravuze ati koze mwahuriye na madame wawe yitwa nde haje nakunda kumvuga izina si byiza ari mu gihugu gihe kizogera ari Etats-Unis ari muri Amerika neza amajahe Chicago Washington DC Ohio cyangwa muri uzavuga city arimo Amerika bagire kumuramu mwahuye gute twahuye nk'uko abandi bose bahura ni umurundi kazi iwacu ndi umurundi twahuriye mu Burundi nawe mu Burundi nawe Burundi wewe ninde yatangiye kugira urundi ati ndagukunda bebe kawaida umukobwa nta drag umuhungu niwe drag umukobwa nje na muronde abure cyo batangaza je na muronde umwaka n'amezi 4 uko niruka inyuma umwaka n'amezi 4 abantu bo kwa rezo social bwo barasara Iva tugere buke afise imyaka abana byanze bro we madame warazi imyaka afise ahizinye afise yebegwa gute afise nga rero bari bugire ngaha usazinda mu rushi ko biri kose hagati ya madame yawe nawe ninde arushinda imyaka boje nibaza yuko ari jewe urusha imyaka ari ikintu bakunda kuvuga ati la parence extérieure est trompeuse donc ubunini bw'umuntu canke uko izake tumubona umuntu arashobora kukwihenda ko ngo ufise ngo myinshi canke mike ariko siko biba biri ajewe ku gatariki wanje hano ubwo nzogira imyaka 40 muzoguma mumparura muri 20 sawa yari amaze kuronka abana tari banga oya hariho vie privé hari ivy'indani takwiye kumenya byose
Okay, ababyeyi rero baravuga ati Ivan izi mari zose afise ubu afise umuduga habaye ahantu heza ubutunzi ni bien ubuzima ni fresh raba telefone atunze iyo ni iPhone combien iyo ni 14 ni 15 ni 14 Pro Max there you go 14 Pro Max so ni miliyoni si munsi ya zine ziri ngaho mu maboko ni parse yabonaga parcelle akimara mu maranga none ibi byose shaka kumenya wabikuye like byaje biva baravuga ko wabihawe n'umugore cyangwa no wabyirondereye so Jenny baza yuko iva sikinebwe kandi madame ataraza je narimbaye kandi narimbayeho bien rero Jenny baza yuko byinshi byavuye mu nguvu ziwanje ariko kandi y'abantu bakundana guys dutabure kino kintu mbega bari mu Burundi bataraba diaspora ntaho uhora ufata nk'ibihumbi 100 ugaho umukobwa mukundanya ategenda wifashisha yego kirashika why not uri yabikoze kuri jewe cyangwa nani nkabikora kuri we ubu nta kibazo yogira nanje nkafata amadovi nka avunjisha amarundi nkashira amadovize nkamurungikira biba n'ikibazo afise Roger nibaza yuko iterambere ntibyubakiye ishanye vraiment wowe ufise ifaranga ryo guha umunyamerika none izakidako birashika izaki nkawe urumva amafaranga yose n'umurungiye madame ba tureke madame nabo twiga twafashije bagire ubu umugore wa Benfrina nayo akora ko imbere mu Bushinwa kandi abakunzi ba Isaac TV bavyumve arakeneye gufashwa cyane ujya mudamu byongeze bari kutamuterera amafaranga ariko nta nguvu dufise tuzojamo gira ndavyivangemo nanje gira tubishiremo ingufu rero bisobanuye ko ndaza amafaranga azova mu marundi amaturungi cyariya ibyo biba bisanzwe cyane gose ariko kandi inkomezi z'urukundo zitandukanye na zino nkomezi zivuga zikuri tujambo mu kanwa kandi ikindi naco mu bariko baravuga bose mo msina bwatsi ndamuheje nta numwe azoca ngabira mushikiwe ego sha ko miduro iva yarongo nararongo cyabindi byabaye kuri edition ndayaho kuri edition edition yarigishije birafata Okay, Ivan mugeraheza aravuga yuko muje mu nkundo n'abadamu bakuze abakobwa barusha imyaka cyane ba diaspora ibereye buraya kumva yuko mwishakira amaviza wowe ivoro cyari muto uracashushe wowe madame ariko arapambana kugira ugende muri Amerika uragiye ugeze hariya uciye umuhinduka utangura kubona utundi dukumi tubere tugihagaze gatangura kuguruka madamu byarago ntawe bizi ariko bizogwa tuma nuko rizonga hamwe bigo bisanzwe nashaka mbaze abantu bavuga amajambo mwe nayo babiki so Jenny baza yuko umuntu ari wese afise uburenganzira bwo kuvuga naco kinabwiye madamu gambere byaramubabaza ariko mu nyuma bon yaravyakiriye jewe nkorera ku ma réseaux sociaux nubwo nari kuzana mwiza bari kuvuga simbizi yazanye akademu vraiment kari signore kameze neza ariko amajambo aravuga ngo simbizi azanye ikimuga baravuze kuri Samira Vine ngo runyuzi wagiye kwita ngo kuri nzira yabo hano yisire kuri commentaire z'abantu ari mu gukubita commentaire ari mu twucukuye aravuga yuko yahoze abwo yuko runyuzi akurikiye Fani kwera amafaranga kandi batadoshobora nari mu komando ari generale ariko no musi n'abantu bambere babanye neza barigyohereza gusa yahoze abantu bose bamuponze no musi bariko baramurunkira utumessage ati sina mwiyaho kundugura mutira na $5 jada yaho tumukimero na wala neje nibaza yuko ico ndicoco nababwira narinjiye kandi kwinjira gusohoka so abinjira naho yuko kumbona nshobora gushika hariya umuhinzi cy'amadani bangira gute kandi simaka nje hariya no ngavyo why not atozino canke byanashitse ko ndamuhemukira canke na wampemukira no ngaha ndamuhemukira cyane hari akamemuki urumva rero nibaza uzo guhemukirana si kibazo cyaho ni mpango wa Mungu Imana rero ibije imbere vyivangiye ngo iva mariage ryari twabaye predote yo habaye predote baravuze muri predote yarakana mariage iva yo mariage kugira ngo bavuge neza basibiri ku mwanya tuzosaba Isaac TV kugira live
Mada reka ndamusaba madame waje muri marché vraiment tuje mariage tuyikubite live kuri hariya kuri TV yawe nino kuri Isaac TV live about Isaac TV about byose cyo kuvutura ariko rero yo président baye mariage biri hafi okay ariko ntaragira ko tuyivuga tuzogaruka ngaha tuje kuyivuga sawa iva reka je ndakwekesha wigire mu wawe hama abantu baguma bakuvuga na Karirinda itaravukira vugwa iravugwa hama akaja mu kanyuma rero otekera abakunzi ba Isaac TV abakunzi ba Sabaut TV naka kabisa akajambo kanyuma je apana kanyuma ko guhera ikiganiro icambere na mbere ba supporting cyane Isaac TV urugezo rwiyaguye cyane gose kuko donc byari hakamwe nama mvuga Isaac je nk'uwongira nka ministere ya bino bintu ba telecommunication byariho ari uburyo no kugira ama TV online mu Burundi ni byiza ariko rero ama TV online aza gutukisha igihugu na Isaac TV yari kwiriye kuba imwe mu ma TV online yakarerwa mu gihugu cy'u Burundi ku buryo na president haserutse Isaac TV ikabihari ugiye kuraba akamaro yo bifitiye abenegihugu ugiye kuraba jeune benshi bariko baragira ico bafashije muri no industry abajene bavuye muri Isaac TV n'aba star boy kandi mani shimwe kubera baciye muri Isaac TV bose barateye imbere benshi barasanta ibyarimo ageze ahantu heza cyane meme na jewe ubu nanjye naraje sigefse abana ko amavuta yaragufasha rero je mwavuye ko Isaac TV ni company ikomeye cyane raba PJ Classic FM ikira byari ibintu binini cyane rero indongo z'igihugu zirakwiye kuza ziraraba abajeni bariko baritanga cyane kabongereza amavuta so kurikirana Isaac TV kurikirana Sabaut Media ziba cyane Sabaut Movie igombize amamovie n'amasinema dutemo ariko urwego rwiza cyane Isaac TV gatwate mu masinema hewe nagukina sinema cha abantu bazotwenga bakumbaga bagiye asante sana Isaac baragushimira rero kandi umwanya wa vraiment ndazi umwanya uragoye ariko kandi urumva uriko apambana ariko merci sana wemeye uratekana tireka dutuyage thank you so much bro asante sana tugira uko rero big 5 big up sana thank you so much